Sok arong ding o-olo jo. O birik nangkelik, anpare birik nalo. Olo jo. Arum nong ke jo. Theni kelang me. Pare lagi watermelon arong lo jo. Hello everyone, kardom kadokave aphanta. Lalo pini ke Sunday mati di, amatsi nelitum tame school tuition sitame ave mati di, amatsi pini abangke ritsi sok arong vang-etlo ta ho, amatsi rit lang rongpo pu jal hedi. Lapen ke pini abangke pilo Sunday, Father's Day di, amatsi pini abangke hadak ritsi neli lohai aphan ning parong dam rongpo pu jal hedi. Amatsi non abangke neli thikpon ke an hai tunpon-etlo, tiffin along thiklaplo, pare non thaponpo. Lapen ke hedi, pulo puji han abangke hadaksi chotunponpo pu jal hedi. Amatsi pini abang hem asor nangdunji ta ho, lasi nelitum banghini si dampo. Lapen ke non abangke nelitum barpon thupo pulo. Apar ke neli lang hai abang chethik thelang hedi, non tiffin an hai abang thapon thupo. Thikpon laplo, an abangke dak thapon-etpo pu jal hedi, han hai abang. Pare lang abangke lang kangsam si choponpo. Rit le-etlo jo pare. Sok arong ding vik vik lo jo. Ama. Arve jang onglo bap ta khai sop lo di. Di. Arve kejang ong pulo. Pare rit nangle-etlo non abangke hedi, pulo, ok pen hanserong si chotunji pu, amatsi hanserong nangkevelo jo, hanserong aphang the vek hedi. Apar ke non abangke ha pulo puji, hanserong veponpo, hanserong pen pilo, pha-ok si chotunji pu pini hedi, amatsi non abangke neli hanserong veponponte. Ye. Apar ke hanserong. Pu neli lohai atum ke hedi bap kharlu lok lok lo ya. Bonghom arong. Bonghom arong lo pulo hai lake. Pulo hai la. Di. Bonghom arong. Pare langting. Pare hanserong kangtupo jo. Pare hanserong pen ok han tunpo. Me tame, pulo me pakar hedi, me hi pu amatlo. Phang ok he kalanglo. Phang ok pe. Me pulo. Hanserong pen ok han sitame chomeji mane han, ekdom phang ok athu do mati di. Amatsi pulo. Anthor pensi pathanpo athu he. Pini rit hanserong pensi chotunpo. Sumai tu. Crack lap lap ya. Angki cholo ba. Ai lo jo a-ok ke. Up-etlo, up hoilo. Pare non neli. O nelitum ke, o bap karlu lok lo hedi, sok long hedi. Arve jang o ma bap sitame khai ulo. Anpar ke nelo hai pen banghini bap kephu lok lo. Anpar e jo langtha, sok arong abang ke. Mane hedi, arum ke bap dopik lang, bap kephu nai dovek lang hedi. Anpar ke nalo nangdamji ho. Ha? Birik lik dei. Kidhar? Ke birik lik dam lang pu, an chophan hedi. Birik rosa. O birik nangkelik, anpar e birik nalo. O lo jo, arum mong ke jo, theni kelang me, ering rang so jo. Anpar ke nelik ponpo, kemen si likpo. Anpar e jo, kelang me di. Anpar ke birik tokorok kelik pon elo jo. Anpar e non abang ke di, pachulom pen nelitum o watermelon chopo hedi. Nini abang ke amu rit van det hedi. Amatsi pari ma hedi. Pulo, o, arong vang to ho, amatsi neli watermelon arong paklang po de. O lake jo. Lahenlo jo. Khai khai di. Watermelon arong lo lake. Anpar e athe cholongpo di. Anpar e non abang ke arphek arong paklang po di. Anpar e lapu abang ke arphek lo. Arphek arong lo. Anpar e hupan pa chek lo. Anpar abang ke non abang ke la birik tokorok jok am thupo. Birik kelik dam jo. Birik athe lo. E, nempo jok ponpo jo. Anpar ke an kechopo, serong ahan pen, pha-ok ahan. Jo. Ke pamu birik dam, birik lo. Anpar ke an chothulang. An kecho lok lo jo, pha-ok sitame hedi athu dopik amatsi an serong pen tun rong lo. Anpar ke nini nelo hai atum sitame an kecho lok lo, nini bai chotang lo, nelo hai pen, o ne bai chotang telang. Anpar ke nelitum hem chedam bom lo, anpar e an cho-et jun-et lo, lapu-ansi ning cheparong chot lo hedi. Mane o rit along an kecho ke belek do, hem ke kaiketa chorap pelo sitame rit si an chothulo. Anpar e an cho-et jun-et lo non abang ke. O pulo, o hem chedam thupo pulo, mane hedi arve kejang aso, amatsi nini abang dam moi pulo, amatsi hem chedam thulo, anpar e hedi, pamu pen hadak kecho, hai abang ke neli paklang o-edetlo, nelitum aphan sitame hedi, nelitum hedi, mane video along, o pulo nangdodun hai he tho, amatsi hedi, neli, o, pamu ke nangpaklangpo pen he nelo hai atum aphan, anpar ke kroikredetlo, paklang ponpedetlo, anpar e non abang nelitum hem chedam bom lo jo. Anpar e, o, pini video ke, ya, sing ton kok next video le chetong-ik lonang ante, bye bye.